Xeyirli sәгатьтә, иптәшләр, алдагы тормышыгызны уйлagыз. Атай һәм әсәйләр, зинһар, балаларыгызның киләчәген кайгыртып тыгыз. Атай һәм әсәй менән яшәгән яңгыр дусларыбыз, хәзердән алдагы тормышыгызны кайгыртыгыз. Атай, әсәй мәңгелек түгел. Берәй заман бәхил дөнья менән хушлашалар. Шул мәлдә яңгы торып калуыгызны уйлап, гаилә коруды кайгыртыгыз. Хәзер бер гаилә язмышын бәян итәм. Исемдәре үзгәртелде. Ата һәм әсәһе яратышып өйләнәләр, 3 балага ям бирәләр. Өлкәндәре 1965 елгы улдары Рамил, икенчесе 1962 елгы кызлары Вәсилә, өченчесе 1971 елгы улдары Рәсих. 3 балаларына белем бирәләр, балаларының киләчәген уйламайдар. Берәүһен дә әйле башлы итмәйдәр. Тәүҙә аталары гүрияһе була. Әсәләре менән оҙаҡ йылдар йәшәгәс, әсәләре 79 гүрияһе була. Рамил 53 йәштә, Вәсилә 50 йәштә, Рәсих 47 йәштә әсәһе тороп ҡалалар. Өсәүһе әсәһеҙ йәшәй башлағас, ғауғалар башлана. Әсә һүҙенән сығып өйрәнмәгәстәр. Өйҙә һәр береһе хужа булырға тырыша. Шулай итеп талашып йәшәй торғас, өйҙәрен һатып ебәрәләр. Вәсилә менән Рәсих өйҙөң аҡсаһын бүлешеп алып үҙҙәренә өй алалар. Өлкән ағалары өйһөҙ ҡалып, общежитиеға йәшәүгә инә. Ата-әсәйҙә балаларығыҙ менән ошондай хәлдәр булмаһын өсөн хәҙерҙән балаларығыҙҙың йәле башлы итеүҙе уйлағыҙ. Уйлап, тере саҡта хәстәрләгеҙ. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт.